Абон равзӕрстам тынг цымыдисон темӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕхст никӕмӕн у, ӕз ма ды тынг уарзӕм литературӕ журын куы фембӕлӕм, уӕд. Хӕусы кӕддӕр иугай хӕттыты. Фӕлӕ кӕд сыдӕртимӕ журӕм ӕмӕ кӕд омӕй размӕ конкретонӕй поэтты кой кодтам, уӕд ныр та, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст иу уацмыс сисдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ йӕ автор чи у, ӕгӕр гуырахстджын гоймаг ус ӕмӕ йын йӕ кой иу алӕвӕрды нӕ бон ссуа кӕнын. Фӕнды мӕ бон азурын Къостайы Додойыл. Уыцы ӕмзӕвгӕйыл бирӕ ныхмӕвӕрд хъуыдытӕй, бирӕ ныхмӕвӕрд дзырдтӕй, зӕгъгӕ. Додой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гениалон ӕмзӕвгӕ у. Ис ын Къостайӕн шы нысаниуӕг сӕвӕрдта, ууыл дӕр ӕзурджыстӕм. Стӕй ма джы ис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, скъолайы программӕмӕ хаст кӕй ӕрцыди, уый бирӕтӕм раст нӕ кӕсы. Мӕ хъусы хъуыды бирӕ ныхмӕвӕрд хъуыдытӕ фӕзынын кодта уыцы фӕндон. Дӕумӕ куыд кӕсы, фыццаг уал мӕ фӕнды зӕгъын, фарста раттын, Къоста Додой куы фыста, уӕд дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы мидис бавӕрдта уыцы ӕмдзӕвгӕйы? Инно дӕ бон хорз зын зӕгъӕн уыдзон ӕмӕ адӕймаг, поэт, фыссӕг ӕмдзӕвгӕ уацмыс куы ныффыссы, уӕд ӕй, чи зоны, иухуызон ӕмбары, фӕлӕ стӕй рӕстӕг рӕса ӕмӕ рӕстӕгӕн йӕ контекст куыд ивы, уымӕ гӕсгӕ гӕнӕнимӕ уацмысӕн ӕмдзӕвгӕйӕн дӕр йӕ мидис фӕива ӕмӕ адӕм ӕм ӕндӕр цӕстӕй кӕсой. Еныр зӕгъӕм, ис ахӕм тынг зындгонд комментарий Лотманы комментарий Евгений Онегинмӕ. Нӕ, мӕджы Лотман фыссы, ен Евгений Онегин фыст кӕд сты, чидӕр зоны, 1920 азты, фӕлӕ, дам, ӕнусы ӕнусы астӕумӕ 1805 азты адӕм, дам, ын йӕ нысаниуӕг нал ӕмбӕрстой. Контекст нал ӕмбӕрстой, Пушкин шал фыста, уый нал ӕмбӕрстой. Еныр Къоста Къостаджы сывӕдта йӕ алыварс Ирыстоны сӕрд кодта, мӕ фылдӕр Ирыстоны сомбон сахӕм хъуамӕ уыдаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕусы хъуыды лу баст Додой. Фылдӕр зарӕг сси тынг тынг тагъд зарӕг. Уый дӕр Ис ис ахӕм мысинӕгтӕ дӕр, ахӕм мысинӕгтӕ ис, фӕлӕ джы зарӕг скодтой тынг раджы, Додой ӕнудӕсӕм ӕнусы уыди, ма ирон фӕндыр мыхуыры дӕр нӕ рацыди. Мӕ зарӕг дӕр чи скодта, мӕ сӕ дӕр хъӕуы зӕгъын. Иннӕ ӕз куыд зонын, ӕз шы кастӕн Нафимӕ дӕр ӕндӕр литературӕиртасджытӕм дӕр. Ӕмбалты Цоцкойы ӕфсымӕр. Мӕ фыццаг дам, фыццаг дам ӕвзӕрдысты Ӕмбалты Цоцкойы хӕдзары Ӕрыдоны уыцы ӕмдзӕвгӕ Додой. Ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй уый фӕстӕ дӕр ӕндӕр мӕндӕр иртасджытӕ, европӕйӕгтӕ уыдонмӕ касти адӕмон зарӕг. Ирыстонмӕ куы ссыдысты адӕмон зарӕг. Ӕмӕ гъеныр сау журджыстӕм советон хицауады рӕстӕджы Додой Додой куыд федтой, мӕ адӕмӕн куыд бамбарын кодтой. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ нӕ Додой шедеврыл банымадтой советон рӕстӕджы, советон дуджы уый раст нӕу. Додой шедеврыл ӕмӕ стыр ӕмзӕвгӕйыл нымад ӕрцыди бирӕ раздӕр. Советон дуджы мӕмӕ гӕсгӕ кӕд Къостайы ӕмзӕвгӕтӕн иумиаг сисгӕйӕ уыдис цыдӕр аргъ, уӕддӕр ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ кӕцыдӕр критикы фӕрсы, кӕцы йӕ рахуыдта революцион демократ у. Уый размӕ уыдис националист. Ахӕм хъуыдытӕ дӕр уыдис буржуазон националист, ирон националист. Фӕлӕ джы советон дуджы нӕдӕр ын йӕ гениалон мидис федтой, нӕдӕр ын йӕ ныхасы хъӕздыгад федтой, фӕлӕ джы федтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ куыд талынгсорд уыдысты. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн иннӕ уымӕн ма иу фиппаинаг ма мӕм ис, уый та Куыдзойты Арсен фыста. Арсен куыд ӕз ӕм афтӕ уыди ахуыргӕнӕг, скъолайы ахуыргӕнӕг. Мӕ йӕ мысинӕгтӕ ис иу ахӕм хъуыды: 1990 азы, дам, Дзӕуджыхъӕуы уыди ахуыргӕнджыты ӕмбырд. Мӕ, дам, кӕмӕйдӕр, дам, айхъуысти, Къоста, дам, Зӕуджыхъӕуи. Морсен фыссы, уыдон куы фехъуыстон Къоста Зӕуджыхъӕуи, уӕд модом нӕ хъуыды уыди ӕрмӕстдӕр Къостайы фенӕм, Къостайы ма ныхас кӕнӕм. Мӕ куыд ӕз ӕм афтӕ Къостайӕн уӕды хисодимӕ йӕ ахаст бынтон хорз нӕ уыди, Херсонмӕ дӕр ӕй арвыстой мӕ мӕ рассыди, мӕ рассынмӕ ууыл ӕргомӕй тох кодта. Иннӕ зӕгъӕм, мӕнӕ йӕ рӕстӕджы Ольгинский уыди гимнази чызджытӕн, чызджыты гимнази уыди. Мӕ иу ахӕмӕй сфӕнд кодтой сыхгӕнын. Мӕ хӕусы хъуыддаджы фӕдыл Къоста самадта нӕхъӕн хӕст. Мӕ уый никӕй зӕрдӕмӕ сти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уымӕ Арсеншы фыссы, мадам фембӕлдыстӕм, мадам ус ӕмбырды дӕр домӕй Додой азарыди ӕмбалты Цоцко. Арсенӕй фехъуыста, йӕхӕдӕг федта. Мӕ дам Къоста дам уый фӕстӕ разырдта, мӕ дам йӕ сидт уыди иузинадмӕ. Ома байвӕм, мӕнӕ сорд уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Додой у сидт, фӕлӕ гӕр трагикон. Ома хъарӕг нӕу. Хъарӕг бынтондӕр нӕу. Йӕ композици дӕр куыд у, Къоста фысымӕн афтӕ у, нӕ хабар мӕнӕ роскӕр-боскӕр нӕ кӕнынч, нӕхи саустӕм. Мӕ исчи нӕ арфӕйы ныхас ракӕнӕд, цӕмӕй бамбырд уӕм. Мӕ сӕйрагдӕр та шу йӕ пафос фезмӕлӕт исчи лӕгау, иумӕ фезмӕлӕт исчи лӕгау, ома исты аразын хъӕуы. Афтӕ нӕй, мӕнӕ бадӕм мӕ нӕхицӕн тӕригъӕд кӕнӕм, куыд мӕгуыр стӕм, куыд ӕвзӕр сӕрӕм. Мӕгуыр стӕм, ӕвзӕр сӕрӕм, уый хо зонӕм. Мӕ Къоста равдыста, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, куыд равдыста. Ирдӕй гениалон ӕмзӕвгӕ у, сагӕй дӕр Къостайӕн ӕвзӕр ӕмзӕвгӕ нӕй, фӕлӕ мӕнӕн дӕр ныр куы райсӕм мӕ уарзон дӕр ӕмзӕвгӕ у, нӕ ӕскзӕрӕн сӕмӕ дӕр тынг уарзын уыцы ӕмзӕвгӕ. Фӕлӕ Додой дӕр кӕдӕм рӕнхъ нӕ уӕд йӕ аивадон, йӕ эстетикон тых у тынг стыр, тынг стыр. Фӕлӕ стӕй советон хицауады рӕстӕджы, куыд ӕй загътай, афтӕ Къостайӕн фыццаджы дӕр аргъ кодтой идеологийы ахасты, куыд революцион демократ. Къостамӕ уыцы уӕлтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди, ныр уый дӕр ӕмбӕхсинаг дӕр нӕу, фӕлӕ зындгонд у литературӕ. Фӕлӕ уыдон революцийӕн цы нысаниуӕг дӕттой, уыцы хъуыддаджы революционизм нӕ уыди. Къоста уыдис адӕмтӕн сӕ миддуне революционер. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ зоныс куыд иннӕ социалон лирикӕ дӕр ын ис. Социалон лирикӕ. Адӕмон поэт дӕр у, хъуыдыгӕнӕг дӕр у Къоста. Стӕй Къоста уыди ирон чырыстон лӕг, мӕ гӕсгӕ не сфӕлдыстад чырыстонад куы нӕ ӕмбарай, уӕд зын бамбарӕн у. Схъуыды кодта, сӕвзӕрдта. Мӕ уый дӕр тынг бондӕфта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныр уыди чырыстон, ныр ирон ӕгъдау чырыстонимӕ баст куыд у, уый дӕр зындгонд у. Стӕй аргъуаны дӕр ныв кодтой уӕлӕ Уӕлладжыры дӕр ус аргъуан ис. Ӕмӕ мусуӕлтӕ уыди стӕй уӕды рӕстӕджы, уӕды интеллигенци ӕрмӕст Къоста нӕ, фӕлӕ уырысы интеллигенци чи уыдысты ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон, ссӕдзӕм ӕнусы райдиан, уыдонмӕ ӕвӕццӕгӕн се ппӕтмӕ дӕр уыцы хъуыдытӕ уыди ӕмӕ цалварсы сӕрд уыдтой, уый зӕрдӕмӕзӕугӕ сын нӕ уыди. Еныр иу ахӕмы Къостайӕ фӕлвӕрдтой саразын ирон Некрасов, афтӕ зӕгъӕм. Некрасовы сфӕлдыстадимӕ баст кӕй у Къостайы сфӕлдыстад, уый дӕр афтӕ у. Фӕлӕ Советон Цӕдисы Додойӕн уыди, Додой уыди ӕрмӕстдӕр уымӕн, цӕмӕй равдиса паддзахы рӕстӕджы цалынмӕ коммунисттӕ не рбацыдысты, не схицауад кодтой, уӕдмӕ ирон адӕм куыд ӕвзӕрмӕ, куыд мӕгуыр сордысты ӕмӕ сын сӕ туг куыд нӕрстой, куыд ӕнцъырдтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм сордысты ӕвзӕр уавӕры. Уый ӕрмӕст Къоста дӕр нӕ фыста, ныр куы райсӕм Токаты Алиханы, куы фыссы, куыд сордысты Дӕргъӕвсы комы, Куырттаты комы адӕм куыд мӕгуыр сордысты. Фӕлӕ дарддӕр ын цы хъуыди уыди Къостайӕн, ома мӕнӕ нӕ уавӕр афтӕ у, мӕ риуд мӕ фӕивӕм, дӕ риуд фӕивӕм, ома мӕ Додойӕн йӕ хъуыды у ахӕм йӕ сидт у афтӕ уӕ хъуыды сомбонмӕ бафтут. Мӕ цӕмӕй уӕ сомбон абонӕй уа хуыздӕр. Мӕ советтон дуджы та уыцы мидис фесӕфтигонд, уымӕн мӕ контекст фӕивта, мӕн йӕ родина куыд дзырдтой. Мӕ цы контекст сӕ хъуыди? Уыцы контекстмӕ гӕсгӕ ну, спайда кодта ӕрӕфтӕ зӕгъӕм. Советон хицауадты уыцы рӕстӕджы, ну, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, советон хицауад нӕ, фӕлӕ советон дуджы ахуырады къабазыл чи уыди, хӕстмӕ чи, чи кӕмӕй аразгӕ уыди, уыдон уыцы моменты спайда кодтой. Уыцы мӕнӕ ды кӕсы миниуджытӕ загътой, уыдонӕн бахастой. Фӕлӕ ма ноджы йӕхи сӕг мидисы кой куы кӕнӕм, ӕмзӕвгӕ ӕмӕ Къосташы мидис бавӕрдта, уымӕй мӕнмӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ма ноджы Къоста йӕ адӕм зыдта тыхджын хорз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Йӕ ӕвӕрццаг миниуджытӕ дӕр зыдта, мӕ не ппӕрццаг миниуджытӕ дӕр зыдта. Ӕмӕ зыдта, зӕгъгӕ, мӕнӕ Бодоймӕ ӕрмӕст катай кӕной, ӕрмӕст кӕуой. Уымӕ аразгӕ ницы, фӕлӕ мӕнӕ дӕхуыдтӕг куыд загътай, афтӕ базмӕлын хъӕуы. Мӕсты ӕнхъӕлмӕ дӕр никӕмӕ хъӕуы кӕсын, мӕнӕ чидӕр ӕрсӕвджынмӕ мын хорз сорт ӕрхӕсджыни. О, о. Йӕ пафос идӕн Додойӕн трагикон нӕу. Мӕнмӕ Додой трагикон ӕмзӕвгӕ никуы касти. Мӕнмӕ гӕсгӕ Къостамӕ дӕр никуы касти. Шаман остӕгӕдӕ гыццыл рлӕм кӕнджынӕн. Шамӕйы низ трагикон нысаниуӕг ӕмӕ йын шамӕ дӕттын чохӕм, уымӕн ӕмӕ нын нӕ скъолаты хофтамонынч. Скъолаты йын дӕттынч мӕнӕ Додой у ӕмзӕвгӕмӕ ӕрмӕст трагикон нӕ, хъарӕг. Хъарӕг. Къоста хъарӕг кӕны мӕнӕ Ирыстоны нырыккон сорды. Мӕ хъуыддаг зоны симдӕг у, чи зоны, цыдӕр ахуысты, ин ахӕм ныхас мӕ нӕ фӕнды журын, ома Додой ирон хъуыдыйӕн ӕмӕ ирон дискурсӕн цыдӕр зиан ӕрхаста. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр раст нӕ уыджени. Фӕлӕ цъус кӕй фӕкъуылымпы кодта, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы аххосӕй нӕ. Уый у ӕвӕццӕгӕн сӕгзинад. Эныр программӕмӕ хаст кӕй ӕрцыди, уый дӕр сӕвзурӕг у. Мӕнӕн ӕм арӕх нӕм ныхас цӕуы, мӕнӕн идеологи нӕ мӕ раззаггӕ адӕймаг уый тыххӕй идеологи ныхасӕй йӕхицӕй дӕр иуӕй хатт стыхсы мӕ сма фелгъӕди афтӕ. Уымӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн адӕм афтӕ кӕсы, мӕ идеологи кӕмдӕр ныгӕди, мӕ хъуамӕ ссарой, скъахой ӕмӕ куы ссарой, уӕд Хӕзнадон у. Хӕзнадон у, мӕ сӕрд нывыл асӕуджыни, фӕлӕ идеологи сӕуыл баст у ахуырадыл, ахуырадон системӕыл, паддзахадон ахуырадон системӕыл. Паддзахад аразы программӕтӕ, ӕри райсӕм сӕрмагонд журамедр литературӕ, история нӕ, мӕ паддзахад куыд уыны история, мӕ литературон процесс дӕр куыд уыны, культурон процесс куыд уыны, хӕуи ӕвдыстӕуы программӕты, скъолайы программӕты. Мӕсти хӕусы хъуыдытыл хъуымӕ адӕм се ппӕт дӕр бафтой. О, уӕдӕ, уӕдӕ, уый О. Ӕмӕ афтӕ рауади, ӕмӕ хеныр дӕр, ну, зӕгъӕм, куы бафӕрсай дӕс адӕймагы, зӕгъ ма мын Къостайӕм, зӕгъгӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕд сӕ бӕрӕг фылдӕр хай нӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сердаг фыццаг зӕгъджысты Додой, уымӕн ӕмӕ ахӕм бынатӕн уыди советон литературон скъолаты, советон скъолаты литературон чингуыты, чингуыты программӕты. Мӕ моджы скъолон пӕчынад уыди зоныс. Адӕм зын сордысты, почохы рӕстӕджы дӕр зын сордысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы куы бакӕсай сыфыста Брытъиаты Елбыздыхъо, Къубалты Алыксандр, Арсен йӕхӕдӕг Секъа ӕмӕ иннӕтӕ публицисттӕ дӕр Байаты Гаппо бирӕ уыдысты, нӕ? Цоцко йӕхӕдӕг. Фӕлӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ 1917 азы размӕ, нӕ? Ирӕттӕн история нӕ уыди. Ӕрмӕст уыди ӕххуырст сау ахорӕнтӕй. Нӕджы нӕдӕр разагъды лӕг Саудалынг дардта. Хо саудалынг дардта, хо ницы уыди. Нӕ мӕ стӕй советон хицау дӕр басыди, мӕ евӕд Алшыдӕр хо 1917 азы кӕддӕр уыдыстӕм уыди нын алантӕ паддзахад, стӕй 1917 азы райдыдта ирӕтты история. Вирус нӕу, ӕз уыцы хъуыдыйыл разы нӕ дӕн, махмӕ уыди евӕд тынг бирӕ разагъды лӕгтӕ ӕмӕ дын фылдӕр зӕгъзӕн ӕмбӕстагон хӕст хевӕд Цӕгат Кавказы ирӕттыл куыд ӕвзӕр рындӕвта, афтӕ адӕмыл дӕр нӕ рындӕвта, уымӕн ӕмӕ махмӕ уӕды рӕстӕджы уыди хӕстон интеллигенци, офицертӕ мӕ уыди тынг стыр эмиграци ардыгӕй. Мӕ ацыдысты минтӕ уыдысты, 2000 уыдысты, 3000 уыдысты, мӕ уыдысты лӕгтӕ. Лӕгтӕ иннӕр чи зоны исчи хъыгдӕр фӕу, фӕлӕ хо, фӕлӕ национ культура, национ традици фылдӕр у бас нӕлгоймаг, нӕлгоймӕгтыл, сылгоймӕгтыл нӕ, фӕлӕ нӕлгоймӕгтыл. Мӕ хӕуи осодӕм кӕй фесӕфтам, хӕуи дӕр стыр хой бавӕрдта нӕ дарддӕры традицийы деградацийыл. Уымӕ мӕнӕн тынг тагъд фӕкъуылымпы и. Ройраст кӕй нал ссыди дарддӕр усы мбӕлон хохыл уый дӕр. Ӕмӕ ма иу хатт Къоста сиды архайдмӕ, фезмӕлут, фезмӕлут. Ома кӕд нӕ рӕстдзинад и, мӕгуырдзинад и алыварс, уӕд ничи баххуыс кӕнчин мӕ хеттӕмӕ. Мӕ фезмӕлут. Фӕлӕ хъыгагӕн, советон дугы сарӕзтой хъарӕг. Ӕз ӕй нырид кой нӕ кӕнын, мӕнӕ нӕ разагъды литературӕйы иртасджыты Нафийы ӕмвӕзадты мӕ Шамилы ӕмвӕзадты уыдон ӕмбӕрстой Шоудодой, хо, уыдоны кой нӕ кӕнын, уыдон иутӕ иутӕ уыдысты, мӕ нал сты рухсаг уӕд кӕм стом. Фӕлӕ иумӕйагӕй йӕ пафос рауади ахӕм. Мӕ мад ын иу сокъом ӕрхӕссон нӕ телеуынынады нӕ паддзахады паддзахад Аланийы ахӕм проект уыди Сталты ферттывд. Хорзӕй хорзӕй хъуыды кӕныс. Мӕ сывӕллӕттӕ куы рбацыдысты. жюри абадтӕн. Абадтаджы жюри хъуыды кӕнын ӕз алы сезонмӕ дӕр кастӕн, хъыгагӕн ныр нал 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 дарддӕр и. Мӕ иу хатт хъуыды кӕнын мӕ Галуанты Люда уидӕрджы жюрийы уӕнг уыди. Мӕ дыккаг сезон. Мӕ сывӕллӕттӕ ссӕуынц мӕ чиджы зоргӕ кӕнӕ чиджы ӕмзӕвгӕтӕ кӕнӕ. Еныр иу сывӕллон рацыди мӕ цыдӕр ӕнахуыр ӕрхӕндӕг зарӕг ракодта, сӕ зӕрдӕтӕ сын фӕриссын кодта. Дыккаг рӕзти уый дӕр цыдӕр ахӕм трагикон разырдта. Сти ӕртыккаг чызг рацыди, уый дӕр мӕн ахӕм цыдӕр ма нал фӕлӕууыди мӕ. Уарзондзинадӕй дӕм дӕ зӕрдӕ кӕм басыгъди? Ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди мӕн Людӕйӕ дофтомор ма гыццыл чи дам дын равзӕрста, еныр сывӕллон аххос кӕсӕ уӕлӕ дӕ сосыди, уӕлӕ дӕ сосыди, нолӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ дӕр саужурӕг у. Ӕвзаг ӕмӕ сӕрд сты тынг ӕнгом баст. Ӕвзагы структурӕтӕй мӕ сӕрды структурӕтӕй уыдон арӕх вӕййынц иу. Мӕ арӕхдӕр структурӕ ӕвзагы фылдӕр раздӕр фӕзыны сӕрдӕй мӕ стӕй сӕрдӕй хицӕн бынат ссары. Къоста цыдӕр ахаста ирон фӕндыры канд ирон сӕрд нӕ равдыста, фӕлӕ ма сомбон ирон сӕрд сахӕмаджинмӕ сахӕм хъуамӕ уа, хӕудӕрджы, хӕусы бындурдӕрджы бавӕрдта, ома сарӕзта ирон сӕрды матрица. Нӕ мӕ Додой, мӕнӕ советон дуджы куыд бакастысты, куыд ӕй бафарстой, хъуамӕ ирон сӕрды матрица ма уа. Къостайӕн йӕ хъуыды уыд бынтон ӕндӕр. Къоста сидти рухсмӕ, талынгӕй рухсмӕ. Офтауди. Додойӕн, Додойӕн йӕ композици у мӕн офтӕ бынӕй уӕлӕмӕ, талынгӕй рухсмӕ, зӕй офтаунӕн. Мӕ офтӕ хъуамӕ ма уомӕджы ис ӕрмӕст саудалынг, мӕджы саугуыр мадӕн бадынч, мӕ мӕнӕ нӕ сӕрды взӕр у, мӕ мӕнӕ Додой фӕкӕнут нӕ райгуырӕн хӕхтӕ. Мӕнӕ ды ортакӕ стъолыты ферттывды тыххӕй дӕр сызогътой, сте мӕнӕ взоджы структура сте йӕ алыварс ис. Уымӕй мӕм ахӕм фарст ис гыццыл ремаркӕн саразджынӕн. Ӕз куыд чи зон, кӕд иттӕг музыкант дӕр нӕ дӕн, уӕддӕр гыццыл усы хъуыддаджы цыдӕр цыдӕртӕ фӕлварын. Гыццыл цыдӕртӕ. Ӕмӕ музыкомӕ зарӕджы нӕмӕнгог нӕмӕ музыкант уой, фӕлӕ литературӕмӕ ӕвзагзонынадимӕ дӕр чи баст ӕмӕ ис ахӕм жанр зарӕгы мидӕг хъарджытӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ Хазби зарӕг хъарӕг у, зарӕг нӕу. Уый хъарӕг у. Батрадзы зарӕг дӕр хъарӕг у. Исчи зарджытӕ, хъайтарты мӕджы ис хъарджытӕ. Ӕмӕ ис шолдӕр ӕвзагы кӕсытӕн се взаг иуыл ирддӕр мӕ розыны хъарӕг рӕстӕджы. Мӕ ирон ӕвзаг хауы усы ӕвзӕгтӕй сӕ иуыл ирдтӕмтӕ дӕр, иуыл ирдӕй дӕр ирон ӕвзагӕн йӕ йӕ фездӕхӕнтӕ, йӕ ахорӕнтӕ, йӕ ӕвӕццӕгӕн ӕй гыццыл офтайдӕй зӕгъджынӕн, фӕлӕ йӕ йӕ ӕвзаджы фӕзылдтӕ ӕмӕ йӕ эмоцитӕ иуылдӕр разынынц хъарӕджы. Мӕ вӕджыгӕн ӕвзогӕн охӕм структуро кӕй. Гӕнӕни мӕ дарддӕр дӕр иннӕ шдӕриддӕр фыстыр шыдысты уыдон дӕр хохӕм контексты, офтӕ изгӕнӕм ме уымӕн исӕм. Гӕнӕн ис иннойнер цымыдисон фӕрсӕротӕй, фӕлӕ бӕлвырд бӕлвырд куыд сжуапп кӕнджынӕ, уымӕн ӕмӕ журӕм сфӕлдыстадыл, журӕм аивадыл. Нӕ ма уый алкӕддӕр нӕ вӕййы баст хицӕн адӕмы адӕймаджы зондахастыл. Еныр Къоста чи у, нӕ сурджыстӕм Къоста у бындурӕвӕрӕг. Стыр дамгъӕйӕ, стыр дамгъӕйӕ бындурӕвӕрӕг, уымӕн ӕмӕ Къостайӕ ахсджиагдӕр адӕймаг ирон адӕмы, аллон адӕмы историйы никуал уыджени, никуал уыджени, уымӕн ӕмӕ нӕ ӕвзагы бындуртӕ нын уый сӕвӕрдта. Ӕмӕ литературон ӕвзагы бындуртӕ сӕвӕргӕйӕ ма сӕвӕрдта иузинады бындуртӕ. Къоста у махӕн нӕ, афтӕ зӕгъӕм, ирон чи у, ирон уа, дыгурон уа нӕ, йӕхи чи Ирыстонӕй чи у, Къоста чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Гӕнӕн имӕ ма зоной Хаджиты Таймураз ӕви Токаты Алиханы, Гӕдиаты Секъайы нӕ, фӕлӕ Къостайы ма зоной, ирон куывӕд хъуамӕ Къостайы зоной. Хъуыддаг афтӕ. Мӕ йӕ фӕстӕ чи уыдоныл куыд ӕрӕндӕвта, уый дӕр зындгонд уымӕн мӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Къостайы фӕстӕ чи уыди, иронау чи фыста, уыдонӕн уыдон се ппӕт дӕр сӕ диалог амадтой Къостаймӕ. Къостаймӕ ныхас кодтой. Чи йемӕ быцӕу кодта, чи йемӕ ныхас кодта? Быцӕу, быцӕу бирӕ ничи кодта. Хъыгагӕн дзурын, хъыгагӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ, ӕцӕгӕн йӕ уӕз, йӕ авторитет ахӕм уыди. Йӕм ничи хоста йӕ ныфс? Йӕ ныфс ӕм ничи хоста ӕмӕ не сарджын, ӕцӕгӕн ахӕм ирон поэт Къостайы фӕстӕ ӕмӕ йын Къостайы тыххӕй ӕмдзӕвгӕ Мо фыст. Мо. Никӕй кӕй Костандунӕджы ничи. Еныр йӕ рӕстӕджы зындгонд америкаг видӕр литературӕ иртасӕг уыд, мӕнӕ раджы амард, хъыгагӕн, Гарольд Блюм. Мӕни зындгонд чиныг хуыйны Ныгуылӕн канон, Западный канон хуыйны уырыссагау. Мӕ том Шекспиры кой кӕны. Ома Шекспиры фӕстӕ чи уыди, Шекспиры фӕстӕ чи уыди, ну, йӕ орӕнтӕй ничи сӕ бон не сси. Чи ӕмӕ уимӕ бирӕ чидӕртӕ сӕ кодтой, ӕмӕ ныр англисаг литературӕйӕн йе мвӕзад махонӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ бирӕ бӕрзонддӕр у, мӕ адӕм дӕр фылдӕр уыди, мӕ ӕвзаг дӕр парахатдӕр. Хо. Фӕлӕ сӕ бон уыдонӕн дӕр, ну, Блюмы хъуыдымӕ гӕсгӕ не сси. Эстетикон ахасты дӕр мӕмӕ гӕсгӕ Къоста фӕндагыл слӕуди, уыцы фӕндагӕй ма акъахдзӕф кодта Токаты Алихан. Фӕзылдта гыццыл. Фӕзылдта, хо. Алиханы фӕстӕ ничи иу дӕр астыста дӕр эстетикон ахасты Къостайы фӕндагыл. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыдодой ӕндӕр ӕмзӕвгӕтӕ дӕр. Алы ӕмзӕвгӕ дӕр уыди ирон культурон национ сорды фӕзындмӕ алкӕу дӕр тынг рындӕвта. Къоста афтӕ ныффыста, уӕд Хофтау, зӕгъгӕ. Хофтау. Стӕй, зоныс куыд, Къоста йӕхӕдӕг йӕ рӕстӕджы тох кодта нӕ рӕстнады тыххӕй ӕмӕ уӕлдайдӕр хицау чи уыди, уый, зӕгъӕм, раст куы нӕ уыди, уӕд Къоста фӕсфӕд хъуыдытӕ никуы уыди. Йӕ ныхас елкуы дӕр зыдта ӕргомӕй. Фӕлӕ стӕй, куыдӕй зонӕм, афтӕ Советон Цӕдисы рӕстӕджы уӕлдайдӕр Советон паддзахады разамонӕг Джугашвили куы уыди, уӕд уыди культ. Ӕмӕ уыди культ йӕхицӕн Джугашвилийӕн, ӕмӕ уыди 15 республикӕ уыдысты, мӕ алы республикӕйы уыди стӕр йӕхи хицӕн культ алы нацийӕн, ома уыдаид иу фыссӕг, иу поэт, ӕмӕ Къостай дӕр Къостай дӕр усахосты культ арӕзтой. Нӕй дӕр уыди, суыдаид йе сфӕлдыстадон тыхы. Сылӕггад бакодта Ирыстонӕн, уый фӕдыл дӕр уыдаид уыцы культ. Фӕлӕ ам та рауади куыддӕр стӕр ахасты тоталитарон ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Къоста йӕхӕдӕг куыд Уӕд роз нӕ уыдаид Роз нӕ, фӕлӕ йӕ ныхмӕ ростойд. Уымӕ куыд зонӕм, афтӕ Къостайӕн куы сорди, уӕддӕр куыд поэтӕн стыр код кодтой. Фӕлӕ йӕхӕдӕг гейт нӕ уыди. Ну, вот схъӕл адӕймаг нӕ уыди. Мӕн афтӕ зӕгъой, мӕ гӕнӕй мӕ ӕмбӕрстон мӕ стыр курдиаты хицау хицау у. Фӕлӕ уый дӕр гӕнӕн бынтон ӕххӕстӕй нӕ не мбӕрста. Нӕ уыди схъӕл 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 адӕймаг нӕ уыди мӕ Дӕр нӕ кодта, афтӕ сӕрыстыр искӕуыл былысчъилтӕ нӕ кодта. Йӕ авторитеты уӕзӕй нӕ ссыди. Нӕ, нӕ, никуы. Диссаг уый у, Сослан, ӕмӕ йӕ иуылдӕр журамолхот дӕр. Ме ӕвӕццӕгӕн, бирӕ чидӕртӕ загътой, зӕгъгӕ, Соломмӕ ирон адӕм исӕдмӕ Къоста актуалон женщина. Уый размӕ цъус цъус аныхас кодтон ӕмӕ ирондзинад у Къоста, Къоста у ирондзинад, ирондзинад нӕ Къостайӕ нӕй. Иннӕ нӕхи ирӕттӕ куы хонӕм ӕдус ирондзинад цӕмӕй бӕрӕг у? Не гъдауӕй, не взагӕй, фыццагдӕр не взагӕй, не гъдауӕй мӕ Къостайӕ. Къоста у ирондзинады бындуртӕй сӕ иу. Мӕ уый никуал, никуал фӕивджын, уымӕн ӕмӕ иронау, иронау уа, дыгуронау уа, чи жура, чи фысса, уый Къостайы уӕлты никуы сӕвджыни, цӕмӕй Къостайы сфӕлдыстадыл ма хъуыды кӕна, мӕлстӕр ма ныффысса. Мойы фӕрсты нӕ рахиз. Нӕ, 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 нӕй гӕнӕн, уымӕн ӕмӕ уыди бындурӕвӕрӕг. Мӕ стӕй куыд, куыд поэт уыди гений ныр уымӕн дӕр, ӕндӕр зӕгъӕн нӕй. Къостайӕн йе взаг, йӕ ирон ӕвзаг иннӕтӕй тынг хицӕн кӕны. Ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг зӕгъӕм мӕнӕн ахӕм ахӕм охастмӕ Пушкинмӕ зоныс сахамӕ Пушкин ӕмзӕвгӕтӕ куы фӕрсыс, уӕд сӕ тынг тагъд бахъуыды кӕныс. Фыдӕбоныл нӕ хъӕуы куыддӕр афтӕ хъуыды сбадынч зӕрдӕ сбадынчмӕ бахъуыды сӕ кодтой. Ӕнчонтӕй. Ахуыр дӕр сӕ нӕ кодтой. Куыстой ӕмзӕвгӕтӕ дӕр сты афтӕ. Тынг ӕнчонӕй фыста, тынг мӕнӕ шыма улӕфгӕ кодта. Иу хуысуай дӕтгӕ курдиаг, уый нӕй гӕнӕн мӕ дӕ исчи нӕй босамона. Омонгӕ нӕу. Омонгӕ нӕу, хо. Нӕ, ныр зӕгъӕм, Алихонӕн ӕви ӕндӕр кӕмӕндӕрты, ӕндӕр ирон поэттӕ ис сын тынг хорз ӕмзӕвгӕтӕ, гениалон ӕмзӕвгӕтӕ. Фӕлӕ сын ис цъус, цъус лӕмӕгъгонд кӕдон сты. Кӕм, кӕм... Офыдӕбон кӕнын сын хъӕуы, цӕмӕй сӕ бахъуыды кӕной. Офыдӕбонмӕ стезонс куыд зыныл мӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕй куы фыстой, дыл йӕхӕдӕг дӕр офыдӕбон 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 кодта. Къостайӕн нӕй, нӕй ахӕм ед. Мӕ мостезонс сӕмӕй мӕм кӕсын чимхуызон. Йӕ рӕстӕджы уырыссаг литературӕ ӕртасӕг Быков Пушкины тыххӕй загъта, ома, дам, Пушкин цыдӕр ахуыста ирон ироныз дӕр. Бӕргӕ иронау куы фыстаид, уырыссаг уырыссаг литературӕйы, дам, ахсы мӕнӕ Шмот Чырысти бынат. Охӕм. Уый дӕр фыццаг, кӕд фыццаг поэт нӕ уыди, кӕд йӕ размӕ дӕр пехуымпартӕ уыди, уӕд уымӕй райдыдта, нымад райдайы уымӕй. Къостайы размӕ дӕр иронау фыстой, фӕлӕ нымад сӕуы Къоста мӕм куы бакӕсой нӕ стӕры хосты ӕнгосӕй дӕр шумо цъусӕм цъусӕм шыдӕр ис уи иу. Чырысти фӕлгондзимӕ. Хо. Фӕлӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхуыдтӕг йӕхи дӕр куыддӕр идентификаци кодта. Хаумӕй нӕ райдыдтам. Шыдӕр хиун мӕн сӕрмагонд ахаст уыди Чырыстимӕ. Къоста уыди чырыстон адӕймаг ӕмӕ ну, чырыстон адӕймагӕн йӕ сӕрды мидис у хъуамӕ Чырысти бафӕзмай. Уый куыд сӕрти дӕр хъуамӕ фӕлварай, афтӕ сӕрмой дӕр фӕлвӕрдта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг рӕдийаг у. Рагон латинаг куы ӕмбисонд errore humanum est адӕймаг рӕдийаг у. Къоста дӕр-иу рӕдыди. Фӕлӕ кӕс, йӕ сӕрд ну, зын сӕрд фӕкодта. Къоста ӕндӕр йӕ фӕстаг бонтӕ сӕхӕм уыдысты, ууыл нӕ зурджыстам дӕр ну, саудалынг бонтӕ уыдысты. Сӕрмагонд Хо бинонтӕ йын нӕ уыди, афтӕмӕй нӕ зӕгъджын ӕмӕ нӕ фӕлвӕрдта, нӕ фӕлвӕрдта бинонтӕ. Фӕлвӕрдта, фӕлӕ йын стӕр ну, никуы йын рауади. Ӕндӕр мӕ ӕндӕр аххосӕгты фӕдыл-иу йӕ хъуыддаг фӕкъуылымпы и. Хъӕздыг сӕрд уый никуы кодта. Мӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ йӕхи йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн ӕмӕ йӕ йӕ раттӕг адӕмӕн снывонд кодта. Уыди йӕ йӕ сӕрды мидисмӕ хаусы нывондӕй, хаусы нывондӕй райрӕзти ирон литературӕ, ирон нырыккон ирон культурӕ ӕмӕ мӕм уый фӕдыл нӕ бындуртӕ уӕддӕр кӕсынц фидар Къостайы тыххӕй. Сослан, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, Адӕймагӕн рзӕй Хуыцауӕй дӕтгӕ сы миссии. Уый адӕймаг йӕхуыдтӕг хоты. Зӕгъӕм, ӕй Къоста зыдта сы миссийыл, ӕви усы мисси йӕхуыдтӕг йӕхиуыл цыдӕр. Уый зоныс куыд уый ӕвӕццӕгӕн йӕхиддӕмӕ ничи загътаид, ӕнӕр зӕйнӕзон, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уойа. Мӕнмӕ гӕсгӕ уойа. Мӕнмӕ Къоста ӕнусы рефлекси уыди. Къоста сӕрсӕхбонты куы йын бакӕсай йе сфӕлдыстадмӕ дӕр мӕ сӕрыстонмӕ дӕр, адӕймаг йӕхиуыл цыма нӕ хъуыды кодта, ӕндӕвтой йӕ ӕндӕрмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ, алкуыдӕр йӕ хъус дардта Ирыстоны ӕмӕ ӕгас Кавказы цы ссӕуы, уымӕ. Фӕлӕ йӕ мисси кӕй у адӕмӕн ӕцӕгӕн рухс раттын, мӕнӕ исахӕм хорз ныхас культурон хъайтарӕй схонӕн, Къоста махӕн у ахӕм мӕнӕ куыд Прометей, мӕ бон у рухсхӕссӕг, рухсхӕссӕг, рухстауӕг, афтӕ зӕгъӕм, у рухстауӕг, уӕлзӕггӕнӕг, ӕндӕр лӕгӕй лӕгӕй ӕндӕр куыд схона, фӕлӕ йӕхи хӕусы рухсӕн снывонд кодта. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕй зыдта мӕ. Бирӕтӕ ма цӕуын стъол дӕр хонынц. Усы миниуджытӕй дӕр усы зырдтӕй дӕр хонынц. Нӕ рӕстӕг офтӕ кӕны, ӕмӕ мӕ фӕнды сӕмӕ ӕрмӕст усы Тимур нӕ, фӕлӕ ма ноджы иу Тимур ровзорӕм. Дӕр иу программӕ иу уацмыс, нӕ? Усы программӕ ма ноджы иу уацмыс. Кӕсы скъолайы программӕмӕ хаст ссыдис Коцойты Арсенӕн бирӕ хорз уацмыстӕй. Йӕхуыдтӕг дӕр хорз фыссӕг уыдис. Фӕлӕ дысӕмӕ дӕр гӕсгӕ скъолайы программӕмӕ Гигой кожаныйттӕ мӕ никӕсы бошыдис. Кӕсы йе гӕнӕн ис Арсен куы фыста, уӕд ӕндӕр сӕдӕр оххосӕгтӕм гӕсгӕ ныффыста, фӕлӕ йӕ та йын фӕстӕмӕ советтон периоды радтой йӕхи нысаниуӕг. Ома советтон хицауадӕн йӕ идеологи уыдис ӕмӕ йӕ бындурӕвӕрд ӕрцыдис атеизмыл. Мӕ ам дины кусджыты афтӕ смысл афтӕ худӕн сӕстынгосӕй сӕм кӕсынч афтӕ афтӕ иронийы бын сӕ кӕнынч. Сӕмӕ росыдис афтӕ. Ӕмӕ йын иуыл сарӕзты нысаниуӕгимӕ хасы хъуыддагы ахӕм нысаниуӕг ын кӕй советон дуджы йын ахӕм нысаниуӕг кӕй ӕрывӕрдтой, уымӕн йӕ ӕппӕрццаг миниуӕг сӕ мидӕг ис. Ин Арсен дӕр нӕ зындгонддӕр фыссӕгтӕй иу, уый дӕр фӕкодта тынг зын сорт, хъыгагӕн. Йӕ фӕстаг бонтӕ уымӕн дӕр уыдысты тынг тынг уӕззау, тынг уӕззау. Рожырдтӕ бирӕ дзӕбӕх рожырдтӕ. Ин программӕ ма стӕртӕ уыди, уый дӕр хъӕуы ӕвӕццӕгӕн сӕрмагондӕй зӕгъын, дӕр мӕ дӕу дӕр мӕ Гигой кожӕн дӕр хъуамӕ программӕ уа, мӕ Додой дӕр хъуамӕ литературон программӕ уа, скъолаты ӕрмӕстӕй хъӕуы ӕмбарын кӕнын цъус ӕндӕрхуызон мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. О. Советон дуджы ну, дины ныхмӕ кӕй тох кодтой, уый алчидӕр зоны ӕмӕ сын уыцы ахасты Гигойы кожӕн фӕци тынг стыр пайда. Ӕвдазы хосау. Ӕвдазы хос. Мӕнӕ кӕд исты ӕвдазы хос уый, уӕд ӕви Гигойы кожӕн ацы хъуыддаг уымӕн ӕмӕ тынг хорз фыст у. Тынг хорз фыст у. Иннӕ ӕз кӕд бафарстон, фӕлӕ уыд кӕн уӕддӕр ӕй куы фарстон, уӕд афтӕ тынг смӕсты дӕн. Куы йӕ кӕсой мӕнӕ Ӕусы сауджынмӕ диакъон, сауджын Йосеп хунди диакъоны ном нал хъуыды кӕнын, мӕ усы дыууӕ мӕгуыр лӕг, мӕ ус Пело мӕ Гиго сӕ сывӕллон Стемо сӕрмагондӕй сӕмӕ бостыд иу кожӕйнаг хъыбылмӕ. Куы бости мофтом, уымӕ дарут. Сыдӕ дарӕм. Мӕнӕ дон фарон уӕ лӕппу амарди, мӕ хайцын сыгъдӕг кодтам ӕмӕ ӕрдӕгсом дарут мӕ, хӕусы ӕрдӕгсом мӕ ӕрбасти мӕ ма хъыбыл дӕр бахордта. Стӕй куыд сныв кодта, сыгъзӕн ахуырӕнтӕ сныв кодта Арсен, мӕнӕ карикатурон сауджын. Сауджын. Мӕнӕ шмо анекдоттӕ у. Мӕ дыууӕ ӕртӕ хъуыдыйад куы бафӕрсвӕййы дӕудхӕссӕг фенджынӕ йӕ гуыбыны койын куы кӕны, уымӕ дам хъӕубӕстӕй дам ахӕм ныхас искӕмӕй дам куы зыдтой, истӕмӕй дам куы зыдтой, мӕнӕ стыр дам зыдтой Йосебы гуыбыны йос. Стӕй йӕ русты кой куы кӕны, йӕ рустӕ дам фырнордӕй атоныны ввонг уыдысты, дохӕм стӕртӕ. Мӕ итосӕмӕ хъуыди, кӕд Додой нысан кодта ирон адӕмы саудалынг сӕрд 1900 революцийы размӕ, уӕд ой та нысан кодта дины кусджытӕ иуылдӕр сӕ гуыбыны фӕдыл кӕй ссӕуынц. Дины кусджытӕ иуылдӕр адӕмы знӕгтӕ кӕй сты, мӕ дин адӕмӕн зиан кӕй хӕссы, хӕуи. Мӕ чындӕр шы хъуыди, мӕнӕ классик мӕнӕ кусут. Сӕттӕ уацмыс. Сӕттӕ. Мӕ инер Арсены тыххӕй ис тынг тынг цымыдисон полемика Нафимӕ Ӕхсары ӕхсӕн, Хъодзаты Ӕхсармӕ Нафийы хсӕн. Афтӕ зӕгъӕм, мӕ Йӕ сордуавӕрты тыххӕн кӕм журы Ӕхсары? Йӕ сордуавӕрты тыххӕн кӕм журы Ӕхсар дӕр нӕ, фӕлӕ зоныс куыд Нафийӕн уыди ахӕм хъуыды, мӕ Ӕхсар Арсен кӕддӕр фӕстаг ныффыста Уанеты Захармӕ, Чъребамӕ мӕ суициды кой кодта. Ахӕм хъуыдытӕ йын арӕх уыди, фӕлваргӕ дӕр бакодта иу хатт Зӕуджыхъӕуы. Йӕ сӕрды йӕхӕдӕг ахицӕн у, афтӕ йӕ сӕрдувӕртӕ афтӕ ӕвзӕр уыдысты мӕ Нафийы хъуыдымӕ гӕсгӕ уый уыди адӕмы эгоизм уыди алыварс кастимӕ мӕ адӕм сӕхиуыл хъуыды кодтой, мӕ уыцы эгоизмӕй фӕхъӕстӕ мӕ нал кодта мӕ никӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хсормӕ уӕчеге кӕмдӕр хъыгдӕр фӕкостюмӕ сӕ эгоизмӕ сӕ шыдӕр. Хо Гигойы кожанӕй Гигойы кожан уыди литературон программӕйы, фӕлӕ Арсен йӕхӕдӕг советон хицауадӕй ницы федта хорзӕй, ницы федта хорзӕй. Йӕхӕдӕг кӕмдӕр фыста, иу хатт дам ӕрцыди советон зындгонд хорз фыссӕгтӕй чидӕр уыди, ӕви Фадеев уыди, ӕви чидӕр уыди. Мӕнӕ ну фыццӕгтӕ уыдысты мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕй зыдтой Арсен чи у. Мӕ хой та уӕд цӕмӕй ӕвӕццӕгӕн цыдӕй мамала кӕмдӕр куыста редакторӕй ӕви корректорӕй кӕмдӕр куыста. Мӕ домӕй асы фыссӕг фӕрсом исты фыссы цы. Ӕртынӕм азтӕ уыдысты. Мӕн Арсен афтӕ мӕ дом кӕд кӕд дом фыссон мӕнӕ дом мӕхи дом сӕмӕй сет кӕной уый дӕр дом мын нӕй. Мӕхи дорынхъом дӕн. Стӕй хой дӕр дугыл нӕ сӕмбӕлди сохости Арсенӕн дӕр йӕ бон нӕ уыди колхозтыл мӕ ӕндӕр саудӕрты фыссын. Мӕ ӕвӕццӕгӕн Арсен ну советон рӕстӕджы куыд фыссӕг фӕсис дӕр ахуысты фыстын хорз уыди, уыдон уыдысты фыст уый размӕ кӕннод советон хицауады фыццаг Ӕзты. Ӕзты. Хо. Уый фӕстӕ ницыуал ныффыста. Мадам ӕвшести усы фыссӕг бафарста, мадам дын фадат куы уайд фӕдтон фыссис. Мадам кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд исты тӕрджегӕн ызмӕлын, фӕлӕ нӕ уыди. Ус фадат нӕ уыди. Стӕй 1930 ӕвдӕм азы куы федта нӕ фыццаг ӕмбӕстагон хӕстмӕ нӕ сӕвзӕрдтой, минтӕ ӕрсыдысты. Меджишо сӕрыздӕхтысты фӕстӕмӕ? Ничиджы рыздӕхти фӕстӕмӕ. Иуӕй мыггӕгтӕй дӕр нал и хом, иуӕд чиджы сорди, уӕлдайдӕр Цӕгат Ирыстоны. Мӕйуӕтта чимоджы бозодӕджегӕн интеллигенция розӕудонӕ ныццагътой. Арсенджи бирӕты зыдта дзӕбӕх. Цоцкойы нӕ зыдта Витлаттаты Губеви, Зӕнджиаты Бабуеви, Къубалты Алыксандры, Малиты Геуӕргийы, Тыбылты Алыксандр. Ну, нымайӕн сосадӕмӕ фесӕфтой. Фесӕфтой. Ордыги сӕ росумӕ дӕр нӕ Хо, ирон ирон адӕм адӕмы мӕнӕ нӕ шмоцын шмоц сӕ сӕр акъуырдтой. Офтауди. Уыдӕттӕ рындӕвтой мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, депресси дӕр уыди, молстӕрди, сӕ полемикӕ хӕуыл хӕуыл бост у. Фӕлӕ Гигойы кожӕн фӕсимӕ дӕхи зӕгъдау ӕвдозы хус, ӕвдозы хус. Мӕ офтӕ тынг ӕндавы, мӕ энер дӕр бирӕтӕ, хъыгагӕн иронау дӕр ӕвӕццӕгӕн фӕрсгӕ бирӕтӕ, кӕсгӕ бирӕтӕ нал кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр уый дӕр цыдӕр матрица радта. Ӕвзагӕн йӕ тых хӕуи у. Ӕмӕ ахӕм ахӕм курдиатджын фыст у, нӕ? Мӕ Додой дӕр ахӕм курдиатджын фыст у, ӕмӕ куыдфӕнды ма ивой рӕстӕг, рӕстӕгтӕ куыдфӕнды ма ивой, уӕддӕр сын контекст искӕнӕн ссарын. Мӕджы куыд дӕ фӕнды, афтӕджы Олы периодӕн дӕр джехи афтӕджы афтӕджы спайда кӕнджынӕ усырдӕмӕй фӕзилджынӕ. Мӕ энер дӕр мӕнӕ нӕ нырыккон рӕстӕджы дӕр зӕгъӕм бирӕтӕ афтӕ дины ныхмӕ куы зонынц, уӕд иуӕй хоцӕн фӕхъусын мӕ хъуыды кӕнын хо Гигойы кожӕн программӕ уыди мӕ кӕд кӕдӕй смох нӕ костыстут, уӕддӕр ыл стӕры хосты рындӕфта, дискурсыл рындӕфта, ирон дискурсыл рындӕфта. Мӕ уый то у ахӕм сатирӕ у, мӕмӕ гӕсгӕ мысгӕ дӕр не скодта. Мӕмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, мӕ мысгӕ дӕр не скодта, ма сте ӕз дӕр ӕм сатирикон цӕстӕй кӕсын, зӕн куыд мӕнӕ стыр трагедимӕ Хо, мӕ зоныс, куыд сауджынтӕ дӕр зӕдтӕ не сты, мӕ дауджытӕ не сты, адӕм сты, мӕ сты алыхуызон исчи хорз адӕм, исчи ӕвӕццӕгӕн цъус. Куыд хуымӕтӕг адӕмы хсӕн уым дӕр афтӕ ис. О, еныр йӕхи зӕд ӕви сыгъдӕг сауджын схона, ӕвӕццӕгӕн сауджын нӕу, сӕхи тӕригъӕдтӕ сын алкӕмӕн дӕр. Фӕлӕ уыны цы Гигой кожӕн дӕр ахӕм ахӕм хохыл ссыди. Дӕхи зӕгъдау тынг курдиатджын фыст ӕрцыдис. Ӕмӕ дарддӕр мӕнӕ дын куыд загътай, афтӕ алы дуджы дӕр зӕгъӕм, ныртӕккӕ ис сӕрибар рӕстӕг у. Динӕн дӕр сӕрибар кӕсы дин дӕ фӕнды равзар, фӕнды дӕ чырыстон уӕвын, фӕнды дӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ дӕр бирӕтӕ уарынч уыцы критикон сӕстынгас уымӕ ай, федтат, мӕнӕ йӕ рӕстӕджы Коцойты Арсен дӕр мӕнӕ уыдон ныхмӕ сыдис ӕмӕ джы искӕнӕн ахӕм ахӕм уацмыстӕн зӕгъӕм, куыд Додой ӕмӕ куыд Гигойы кожӕн. Уымӕн ӕмӕ афтӕ хаттӕй-хатт цыдӕр спортӕм кӕнӕ полемикӕмӕ куы байхъусай, уӕд, уӕд бирӕ ой, мӕнӕ Къоста дӕр уӕд мӕнгӕй нӕ загъта Додой, мӕнӕн афтӕ уымӕн нӕ загъта кӕнӕ Гигойы кожӕны тыххӕй мӕнӕ Коцойты Арсен дӕр уый дӕр дины ныхмӕ уыди. Ахӕм уацмыстӕн сӕ иуыл ӕппӕрццаг мидис сӕ мидӕг и. Шамӕйын довынч. Мӕнчы ӕвӕрццагӕй дӕр ши хӕви. Зоныс, куыд ӕппӕрццаг мидис ӕджыз нишин ӕмӕ мидис, афтӕ зӕгъӕм, мидис шу ныффыста уацмыс. Уацмыс ис хъуыдыйӕдтӕ, хъуыдыйад ис ныхӕстӕ. Уыцы ныхӕстӕн мидис фӕзыны мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ контексты. Контексты. Шы контекст ын радтой. Хаусы контексты уыджини мидис. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ныхос, ин ристы ныхос куы райсӕм, шы у ныхос бомборын. Ныхос ӕмборын мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ у хъуымӕ имӕ хъуыдыйад саразой, хъуымӕ джы спайда кӕной. Спайда кӕной. Мӕ джы дӕ бон куы нӕ уа спайда кӕнын, уӕд ӕн йӕ мидис не мбарыс. Еныр литературӕйӕн та йӕ хъуыддаг афтӕ у, ӕвӕццӕгӕн автор куы ныффыссы ӕмзӕвгӕ уа, роман уа, разырд уа, уацмыс уӕлдай нӕу, нӕ, уӕд автормӕ йе сфӕлдыстады хсӕн алкуыдӕр стӕр бастдзинад баззайы. Фӕлӕ цыдӕр ахасты баззайы, фӕлӕ цыдӕр ахасты аскъуыйы. Уымӕн ӕмӕ Гигойы кожӕнӕн ис хицӕн сорт. Райдыдта хицӕн сорт. Арсенимӕ баст нал. Арсенимӕ баст нал ӕмӕ Арсены ма исты куы фӕндыдаид, уӕддӕр ын исуал йӕ бон суыдаид, уымӕн ӕмӕ уым диссагӕн ис, ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ ӕфтауы. Мӕ фарста у Додоимӕ дӕр, Гигойы кожанимӕ дӕр ӕмӕ ӕндӕр мӕ ӕндӕр ӕмзӕвгӕтимӕ дӕр ӕрмӕстдӕр контексты. Сыджы уынӕм, мӕнӕ цӕмӕн хъӕуынч. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуынч цӕмӕй нӕ сордовӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй нӕ зондахаст фӕфидардӕр уа, цӕмӕй нӕ зондахаст уа фылдӕр сомбоныл ныхӕст. Цӕмӕй мо сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, искӕй искӕй къухмӕ мо кӕсӕм, фӕлӕ цӕмӕй нӕхӕдӕг мӕнӕ Къостайы загъдау исчи лӕгау фезмӕла, нӕ? Мӕ кӕд цыдӕр нӕ рӕстдзинад уынысы, кӕд цыдӕр хъӕнтӕ уынысы, уӕд афтӕ нӕ мӕнӕ бодысмӕ сӕм додой кӕныс. Нӕ, уӕд хъуамӕ фезмӕлой, мӕ сӕ сраст кӕной. Конд литературой нӕ, конд сфӕнды уӕд экономикон, ӕхсӕнадон сорт, сфӕнды сорт бирӕвӕрсон у. Ӕмӕ Додой усохосты, Додӕн усохост ис тынг стыр ӕмзӕвгӕ, ӕмӕ у сидт архайдмӕ. Архайдмӕ мӕ, арфӕйы ныхасмӕ мӕ, иудзинадмӕ. Мӕ ахӕм сӕстӕм куы кӕсой, мӕ афтӕ куы Радиохорӕнтӕ фӕивынч. Афтӕ куы мбарын кӕной сывӕллӕттӕн, ома хо-хо ирон адӕм ӕвзӕр сырдысты, фӕлӕ йӕ сӕйраг мидис уый нӕу. Йӕ сӕйраг мидис у, цӕмӕй уат иумӕ, цӕмӕй уе хсӕн уа иудзинад, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ знагы цӕстӕй ма кӕсат, цӕмӕй кӕрӕдзийӕн барат. Мофтӕ-мо чидӕр кӕмӕдӕр зулмӕ бакасти мӕ тох самадта де фсымӕримӕ, нӕ? Мӕ цӕмӕй архайат, сӕйрагдӕр, архайат. Иу хъуыды ма мӕм фӕзындис мӕ ашы дыууӕ уацмысӕн нӕй гӕнӕн ӕмӕ куыд мӕнӕ литературон уацмыс, афтӕ йын радтай ӕндӕр ахуырӕн, ӕндӕр цӕстӕнгасӕй бакӕсай. Зӕгъӕм, йӕ структурӕйы ахорӕнтӕ куыд сты, куыд рӕсугъд фыст ӕрцыди, мӕн ӕрдӕбон куыд загътам, куыд курдиатджын фыст ӕрцыди, ӕмӕ йӕ цы фӕлгонцтӕджы сарӕзта, уыдон, уыдон мӕнӕ дӕхи сӕстӕй уыныс. Я Охӕм ракурсӕй йӕм сӕмӕн нӕй гӕнӕн бакӕсын. Хъӕуы кӕсын. Уырысӕй фыццаг дӕр мӕнӕн мӕ хъуыды офтӕ у, куыд ӕй зоныс, офтӕ литературӕмӕ дӕр ис дыууӕ сӕйраг сӕстӕнгос. Чидӕр журы мӕ литературӕйӕн хъуамӕ уа дӕр социалон мидис, сӕмӕ дӕр хъуамӕ сида, шорт хъуамӕ аива. Шорт хъуамӕ аива, хо хъуамӕ равдиса литературон уацмысы хъуамӕ ӕвдыст ӕрцӕуа, шорт куыд хъуамӕ фӕива. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цыфӕнды культурон фӕзындӕр дӕр мӕ литературӕйӕн дӕр сӕрмагондӕй йӕ мидис у рӕсугъддзинад, эстетикӕ. Ӕндӕр мидис ын нӕ, ӕндӕр ницӕмӕн хъӕуы мӕн. Мӕ шы додой мӕ шы гигой куызмӕ фыццагдӕр хъуамӕ кӕсой эстетикон цӕстӕнгасӕй, уымӕн ӕмӕ дыууӕ дӕр сты, мӕнӕ куыд загътон, ӕнӕ ӕз Хенерион гусы Йосебе мӕ удхӕссӕг. Мӕ зоныс куыд нол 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 фӕивджен, уымӕн мӕ гыццыл уыдтӕн, хо хъуыды бозодис мӕ нол офтӕ-иу хъуыды кӕм кӕусы дофтӕ фырмӕстӕй куыд зӕной мӕнӕ мо сорыс дофтӕ равдыста. Додойӕн та йӕ эстетикон тых сӕймӕ спорон уый нӕдӕр зонын, ну уый у Къоста, ам дӕр, ам ныхӕстӕ дӕр нӕ хъӕуы. Мӕ Хаусырдӕм хъӕуы, сӕстынгос хаусырдӕм хъӕуы здохын. Здохын, хо, ӕмӕ мӕ шы Къоста Шорсен се сфӕлдыстад мӕ сӕхӕдӕг дӕр фыццаг дӕр уыдысты ирон ӕвзагы фӕзындтӕ. Ирон ӕвзагы фӕзындтӕ. Мӕ фыццаг сын хъуамӕ сӕ ӕвзаг раиртасой, сӕ ӕвзаг басгарой мӕ стӕй та уый фӕстӕ хъуамӕ хъуыды кӕной мӕнӕ йӕ социалон мидис шы уыди, йӕ политикон мидис шы уыди. Хо, уымӕн мӕ Къоста дӕр зоныс куыд ӕмӕ нӕ ауыл журӕммӕ адӕмы сӕрыл алкуыдӕр тох кодта, хицӕутты ныхмӕ алкуыдӕр цыди, фӕлӕ фыццагдӕр мӕ сӕрмагондӕй дӕр уыди поэт, фыссӕг, хо, фысгӕ кодта. Йӕ кӕйдӕр загъд йӕ куыстӕй уыди мӕ усы куыст кодта, иннӕтӕ та сты йӕ фӕдыл. Сослан, стыр бузныг. Хъыгагӕн, рӕстӕг къуындӕг вӕййы ӕмӕ усы темотӕ, ахӕм темотӕ равзарӕм кӕсил гӕнӕнимӕ тынг бирӕ журӕм. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ абонӕддӕр гыццыл сӕстынгос. Кӕд нын чи зон тынг нӕ бантысти, уӕддӕр усы дыууӕ уацмысмӕ сӕстынгос гыццыл фӕивтам, ӕмӕ уый дӕр цыдӕр пайда рхӕссы. Кӕд нӕ фӕивтам, уӕддӕр мӕм сӕйрагдӕр цы у, мӕмӕ гӕсгӕ ныр нӕм куы байхъусой, бирӕтӕ не сразы уыдзысты, тынг бирӕтӕ нӕ, фӕлӕ исты хъуыддаджы фӕдыл исты дискусси куы райдайа ирон ирон зӕгъгӕ ирон уацмысы разӕрды фӕдыл, уый дӕр уыджени стыр пайда. Йӕ хъуыды алкӕмӕн йӕхи у, ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ ӕргом кӕна. Уым мӕмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрӕй бынтондӕр ницимӕ дӕн дӕр стыр бузныг.